Jetzt war ich doch gestern im Drogeriemarkt beim Eikaufe. Und wenn ich so mit dem Zahle fertig war an der Kass und han grad weglaufe wolle, sagt die Verkäuferin zu mir: „Warten Sie mal geschwind.“ Und da hat sie unter ihr Tisch hineingelangt und hat mir eine Handvoll Zickerle geschenkt. Und zwar eine Handvoll Kräuterzickerle ohne Zucker. Und dann han ich so für mich gedacht, ja, gute Frau, Sie hätten ja gleich sagen können, dass ich aus der Gosch trink und dass sie mich für dick hält. Ich weiß, ich interpretiere immer viel zu viel in jede Handlung nei, vielleicht hat die gute Frau auch bloß nett sein wollen. Jetzt kommen wir aber auf den Punkt, und zwar auf das Wort Zickerle. Die gute Frau hat mir Kräuterbonbons geschenkt auf Hochdeutsch. Bei uns im Flecken sagt man zu Bonbons Zickerle. Gut, die Herleitung ist relativ einfach, tät ich mal sagen. Das kommt bestimmt von Zucker, Verniedlichung im Schwäbischen, Zuckerle, und wir sagen halt bei uns im Flecken Zickerle. Jetzt tät mich mal interessieren, wie man bei euch im Flecken zu Bonbons sagt. Nämlich im Nachbarort bei uns sagt man nit Zickerle zu Bonbons, sondern die sagen dazu Brocke. Tät mich interessieren, wirklich tierisch interessieren, wie man bei euch sagt. Ich find diese regionalen Unterschiede immer sehr interessant. Schreibt es doch bitte unten in die Kommentare rein. Und wenn euch das Video gefällt, dann teilt es halt einfach. Macht's gut, bis zum nächsten Mal. Tschüssle und Ade.